Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ormana geldik. Ormanda dinozorlar varmış. Bakar mısınız? Nerede burada var? Nerede varmış başka? Nereden çıktı başka? Evet. Neredeymiş bu dinozorlar? Bir tane burada dinozor çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada mısın? Bakın. Bir tane burada Sen de var. vardı mısın? Evet, bir tane. Burada mısın? Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Bu bizim yeni dinozorumuz. Ve sesi de çıkıyor, değil mi? Bu dinozor Yiğit'e hediye. Hem de onu çok seven bir teyzesinden hediye. Değil mi anneciğim? Gider. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Çok güzel. Neden? Nerede ya? Neredeymiş? Bu dinozor baba mı oluyor o? O şimdi yavrularını mı arıyor Yiğit? Abi daha burada var. Aa, bir tane burada yavrusu varmış. Hem de nereye saklanmış arkadaşlar, bakar mısınız? Ali benim. Bak bak bak. Hii, bu babasını mı arıyormuş şimdi? Bu baba mı? Aa, Baba. gel gel, anne nerede? Anneyi bulalım. Abi Anne. burada bir tane anne var. Anne nerede? Evet, anneyi de bulduk. Başka yavruları var mı? Başka yavruları var mı anneyle babanın? Abla. Orada da varmış bir tane. Bakalım neredeymiş? Aa. Bakalım, bak bak Yiğit, bir tane de burada çıktı. Hepsini babası mı buldu? Yiğit, bakar mısın? Burada da varmış. Ay burada. Her yer dinozor olmuş. Bakar mısın? Burada. Hepsini topladı babası. Hepsini getirdik buraya. Sen bunu Ne olacak şimdi bunlar? Evet. O anneyle baba. Bunlar anneyle baba. O çocuğu mu? Çok mu özlemiş? Özlemiş mi babası? Oo. Aa, çok özlemiş yavrularını. Bunlar ormana mı kaçmışlar Yiğit? Ha, yavruları ormana kaçmış değil mi? Ama sonra ne oldu? Canavarlar falan mı almış onları? Almış, götürmüş dinozorun yavrularını. Sonra annesi de onları ararken kaybolmuş. Sonra kocaman baba gelmiş, hepsini kurtarmış. Değil mi anneciğim? gidiyor. Baba. Nereye gidiyor baba? Baba gelsin, buraya gelsin baba. Baba, Aldım yavrularımı. aldım yavrularımı. Evet. Sonra ben aldım. Peki o baba dinozorun bir sesini duyabilir miyiz? Ama hangisinden ses geliyor? Kimse anlamadı ki. Ondan mı ses geliyor? Gel bakayım, onları bir buraya getir istersen. Bakın bu baba. O baba, evet. Çok Tatlını güzel al. sesi de, ne kadar gür öyle Yiğit. Tatlını al. Biz bunların hepsini dizelim. Bunlar böyle kardeş kardeş dursunlar. Hepsi de aynı yerde dursun. Ondan sonra kaybolmasınlar. Tamam mı anneciğim? Hadi gel. Hadi bunları diz. Güzelce diz ama, tamam. Hatta uyutalım bunları Yiğit. Dinozorlarını uyutalım mı anneciğim? Hadi gel, bunlar yapsınlar anneciğim. Bir oynayalım. Evet. Hadi bunlar uyusunlar mı? Bunu da uyut anneciğim. Anne. Efendim. O tamam. Minik bir kelebek var. Tamam. Gel şöyle yapalım. anne. Tamam. Evet, uçtu anneciğim. Bir şey yok. Ama ormanda olur böyle şeyler. Ya, her türlü şey olabilir. Ne Yiğitciğim. olabilir? Kelebekler olabilir, küçük küçük böcekler olabilir, sinekler olabilir, arılar olabilir. Sen çok seviyorsun arıları, değil mi? Gel hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Yavrularını bırakıp da mı gidiyorsun? Ona uyuyorsa. Uyuyorlar mı? Ama sen bunları uyutmadın ki, sadece yatırdın. Ha?
Ben sadece seni yatırıp da çıkıyor muyum odadan? Ben seni uyutuyorum. Onları da uyutalım. Hadi gel. Nasıl ninni söyleyeceksin onlara? Şimdi uyuyorlar anne. Şimdi Kaç tane dinozorumuz oldu bizim ya? Bakalım mı bir? 5 tane. 5 tane değil, 6 tane. Ama altıncısı nerede? Bu da akıllı. Ha, buradaymış. Tamam, gördüm. Babasını da koy yanına. Ama babasını kucağına da uyuyor kendim gidiyor. Evet, evet. Babasındaki olabilir onu ısırabilir. Ormanda mı? Evet. Hayır anneciğim, bunlara hiçbir şey olmaz ki. Hem Babası hemen onu ısırır mı? Hemen hayır anneciğim, hadi gel bunları ormana götürelim, gel. orman nerede anne? Orman orası. Ormanın içine götürelim. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Bunları ormana taşıyalım biz. Ay. Bu ya böyle mi? Orada mı yatıracaksın? Nerede yatıracaksın? Ben diyeyim. Bu şekilde mi yatırmak istiyorsun? Orada yatağı olur. Ama istersen gel bak, bu bitkilerin aralarına koyabiliriz dinozorları. Ama çok aşağılara koymayalım, tamam mı? Tamam. Böyle. Orada mı uyuyacak? Öyle mi uyuyacak? İstersen şöyle de yatırabilirsin. Bak. Bak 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 bak. Böyle de durabilir bak. Böyle de durabilir tatlım. Sen de onu. Ben uyuyorum. Hı? Onları da getirelim. Ya uyusunlar onlar. Çok mu yorulmuşlar? Evet. Ormanda çok yoğun. Ormanda çok yorulmuşlar. Evet. Şimdi hepsi uyuyor mu bunların? Aa bak ne kadar güzel uyudular. Gördün mü? Nasıl yorulmuşlar Yiğit. Babası? Babası, Babası uyumayacak mı? babası, Babası ne yapacak? oynuyor. Babası oyun oynayacak. Tamam. Ne oynayacakmış? Buraya koyacağım ben. Dönecek miymiş? Nasıl döndü mü onu? Nasıl dönmüyor mu orada? Onun başı dönüyor mu? Dönmüyor. Senin başın dönüyor mu? Evet. Dönmüyor. Ama benim başım dönüyor. Seni izlerken bile başım dönüyor anneciğim. Ya. Hadi onu da doğru düzgün oturtturalım o zaman arkana. Böyle mi duracak? Ya da bak şöyle kucağında dursun istersen. Ha? Kucağında yatıyor. Evet, kucağında yatsın o da. Bak onun da herhalde başı dönmüş. Ayakları da havaya kaldırmış. Ha? Yiğit, gerçekten benim başım döndü. Senin başın dönmüyor mu? İnanmıyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Orada yavrular kaldı ama. Kaldılar orada. Anneleriyle birlikte kaldılar. Belki de korkuyorlardı. Eşek ya. Gel babalarını da götürelim yanlarına. Gel, babalarını istiyorlar herhalde. Ama ben bir ses duyuyorum. Ağlıyorlar. Ağlıyorlar mı acaba? Gel bir bakalım. Ağlıyor olabilirler Yiğit. Geldim oğlum. Evet. Dinozorlar, bakın babanız geldi. Değil mi Yiğit? Ama ben işe gidiyorum. İşe mi gideceksin? Evet, işe gidiyorum ben. Tamam. Bunlar burada uyumaya devam mı etsinler? Bunlar burada uyumaya devam mı etsinler? Evet, evet. Tamam. Aa, bu uyutmadı. Bana uyutmadı. Ay, onu uyutmadık mı? Şu da sanki biraz daha uyumuyor gibi Yiğit'ciğim. Bir bakar mısın? Bir gelir misin? Bir bak. Bu ne yapıyor? Kafasını kaldırmış. Ne yapıyor? Bakıyor mu? Gördün mü? Bak, uyumamış. Uyudu. Şimdi uyudu mu? Şimdi. Tamam. Bunlar ormanda uyusunlar o zaman. O zaman babası da işe gitsin. Gel. Gel gel. Anlatalım ama. Şimdi arkadaşlar, biz dinozorları ormanda uyuttuk. Sonra babası işe gidiyor. Bakın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın.
Baba hiç de işe gitmiyor yani. Bildiğin parkta oyun oynuyor baba. He? Öyle mi anneciğim? Baba dönüyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Çocukları uyuttu baba. Geziyor. O ne anneciğim? O ses neydi? O ses ne? Sen niye bağırıyorsun? Evet, ambulans geçiyor. Arkadaşlarına bir bay bay yapmak ister misin anne? Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.